Таштыптағы олған библиотеказында чон илееде чыыл парған. Хоос сӧс чайағҷыларынаң тоғазығға ӱгренҷілер дее, улуғлар даа килгеннер. Россияның писательлер пірігізінің Хакасиядағы пӧлиинің хатчызы Ольга Зелеева пірігістеңер паза писательлердеңер хынығ чоох тутхан. Таштып чирінең сыххан прай даа чайаачыларны адағлап пирген. Чапсых чоохтар пасчатхан чайағҷы Ольга Юрьевна позы даа Таштыпта тӧреен-ӧскен кізі. Хакасияның чон писателі Анатолий Султреков, тізең, Тарбаған аалда тӧреен. Сағам ол аал чоғыл. Че пӱӱл 70 чазын толдырчатхан чайағҷы чир-суғҷыларынзар улам чӱрексіп килді. Мин пеер алдыра сыбыра, ниме, читікпин килчем тирге чарир. Кізілернің сурыныстары, чӧптері, ӧріністері, хаҷан харахтары чылтырасча, пу даа кізінің харахтары ниме иткенге дее пілдір парча нооза. Анаң сағынчазың, тоғыс тикке парбинча, туза полчатыр, хығырчатырлар книгелерді че. Ол саринаң, ниме, пу тоғазығ уламох кізі кӧңнін кӧдірче. Хоос сӧс чайағҷызы Таштып аймааның аарластығ кізілерінің пірсі полча. Мында аның чайаачы тоғыстарын пӧзік паалапчатхан хығырығҷылар илееде. Анатолий Егорович Султреков, хайди мин анда чоохтаам, минің кумир. Мин аны мағат хайди-да чағын арах пілчем. Найлы, найлы ӧрінчем, пу тоғазығ, ниме, кил полғам, истіп алғам, кӱлізіп алғам, аның шуткалар найлы мағат. Андағ нигіс хайди-да олаңай кізі, ну, хыйға. Піске ол найлы чағын, и піс ағаа хынчабыс. Аның книгаларын хығырчабыс, аның статьяларын «Хакас чирі» газетада піс хығырчабыс, хынып кӧрчебіс, хынып хығырчабыс. «Сенсей» книганы пасхан ол Алексей Николаевич Карамашевтеңер. Аннаңар чииттер аны хығырза, ол книганы, мин сағынчам, оларға тузалығ полар. Чылығ тоғазығ тузында Анатолий Егорович библиотека паза музей тоғынҷыларының ӧрінізіне оларға позының халғанҷы тустарда сыххан кинделерін сыйлап пирген. Амды Таштыптағы олған библиотеказында Анатолий Султрековтың прай даа кинделері пар тіп ӱлескен мындағы тоғынҷы. Книгалары пар, халғанҷылары ещё чоғыл, а мына тыйҷыларда сыхханнары прай пар. Позыбыс хығырарға кӱстенчебіс, анаң палаларға чоохтапчабыс, хығырзыннар. Кізілердеңер пістің пасча ол Михайло, ол Кильчичаковтаңар, піс анаң тоже мероприятиелерді кӧзітчебіс, что там книга пар. Анаң можно піліп аларға, аннаңар, ну, и пасха даа чапсых книгалар аның пар. Ідӧк тоғазығда Хакасиядағы чайаачылар туразының устағҷызы араласхан. Надежда Бурнакова хоос сӧс чайағҷыларына аймах марығлар иртірчеткеннерінеңер чоох тутхан. Чииттерні постың чайаачы устарын кӧзідіп, чоохтар, кибелістер пазарға кӧӧктірген. Мындағ чапсых тоғазығлар хығырығҷыларға ла нимес, чайаачы чонға ідӧк тузалығ, оларның кӧңнілерін кӧдіріп, наа тоғыстар пазарға кӱс пирче.